anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu yang disebut dengan Ismul A'zam. Tapalani? Depa? Kulu Allahu napale. Tapalamo kulu Allahu? Alhamdulillah. Ya ko de tapalai mate bawani. Iya. Itu baru doa, tapi engka wettu tabbukka pintunna langi satu malam penuh. Itu enam malam dalam satu tahun. Kega iyaro? Tengngerangi malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan setiap malam Jumat. Ya, komeki millau doang, okoki ro mangillau. Tapi ulama kita yang lima malam itu dipastikan. Malam 1 Rajab itu nurnya Rasulullah dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah. Malam nisfu Sya'ban adalah malam ditentukannya takdir seorang manusia sampai 1 tahun ke depan. Malam 9 Zulhijjah adalah malam pengampunan, di situ malam hari Arafah. Malam 10 Zulhijjah itu adalah malam hari raya Idul Adha. Di situ doa mustajabah karena pintu langit dibuka sampai pagi. Kemudian malam 1 Syawal itu juga malam hari raya Idul Fitri. Sitongenna, iya ko engka tau de natinro ko tu ennengnge wenni, beribadah semalam suntuk karena mencari ridha Allah. Makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, iya ko mate iya tu tauwe, de natenre'i wujuna tanah, nasaba dia akan dijemput langsung oleh malaikat. Terbukti gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu hilang di kuburannya. Nasaba yang memasukkan ke dalam lahat itu adalah gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Dan beliau pernah memberitahu saya, makkeda itu gurutta, upalenna nakko calori e, tadde toni sa napawalung. Itu. Dan dia adalah muridnya gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, atau disebut dengan Guru Ijai. Itu di Kalimantan. Makanya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni, insya Allah. Sitongenna itu ko lepperengngi kita begadang untuk berdoa bermunajat kepada Allah. Ya makkunrai edi maddoja mato mannasu burasa. Witami jakku, Bu, de to meppajai. Sudah hampir 1 jam. Kemudian, upasengi, ini masalah khusyuk tadi, kita kembali khusyuk. Kalau mau khusyuk tadi, pakaian. Yang kedua, jenne. Tapakanjaki jenneta. Maka tapi kiasa makanja lemo, Pak Ustaz? Oh, ndak. Wudu itu niatkan memang. Kemudian baca basmalah, cuci tangan. Di situ kita teguhkan dalam hati, "Eh, Puang, tajagaiwi limakku, aja napoji malai anu masalah. Napigau anu masalah." Ya ko makkalimommoki, bersihkan mulutku dari ucapan-ucapan yang menyebabkan engkau murka. Ya ko majjulu mataki, jagaiwi pakkitakku, Puang. Aja nitai anu taceccai, Puang. Ya ko mabbissa limaki, jagai limakku. Ya ko kanangnge bissai, tapancaji ya limakku lima yang menerima kitab catatan amalku kala di hari kemudian. Ya ko lima abiowe, aja naiya kasi limakku pottarimai kitab catatan amalku ko suri monri. Ya ko isappurui ulue narekko ulue, eh, Puang, tapaccingiwi pikirakku pole ri anu masalae. Iya ko doccilie, jagaiwi parengkalingakku aja nangkalingai anu taceccai, Puang. Iya ko ajewe, tajagaiwi ajeku, Puang, aja najokka lokko anu de mupojiwi. Antar memang dengan doa. Pura iyaro matu, aja tannanna-nanna, assikkiri'ni bawang, matai ditundukkan, aja nakajili-jili. Yuk. Mita maneng. Tama masigi'e, laksanakan sholat sunat tahiyatul masjid. Tapi yang ketiga yang paling berat adalah makanan. Jagaiwi anrewe, usahakangngi ko meloki khusyuk massempajang, setiap meloki manre, usahakangngi engka jenne'ta. Iya nengka mo jenne'ta nappaki manre, mabbarakka anrewe. Abismillaki nappa manre, baca doa sesudah makan. Makkeda lalo tau panritae, sebelum manre ko na, alai anrewe mimaui, bacangngi salawa, nappa muamma iyaro nappase'mu, nappa muanre halusu'na. Kassara'na, palai yoloi halusu'na dengan salawat, nappa muanre kassara'na. Iya matotu napake tauwe, narekko cia nakenna lasa polokko anrewe. Baca rogina ko mi pabbicara ogi, polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, polokko matokka Nuru Muhammad ipancaji, tama ko musiruntu Nuru Muhammad mancaji pabbura. Makkeda guru te ko manre ko bembe de nakenna ko kolesterol. Iya tu pabburana. Nah, iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco bacana. Tapalani. Alhamdulillah. Ndak usah takut makan kambing. Iya, opu idi nappa ita bembe, nasumpa ita mentadi cakkongnge. Tappa masela, tappa cakkonna. Depa nanre bembe ro. Ah, makanya iyatu sitongenna agagae sipa'na mitu maderri makkasolang, tapi yako naleggai Puang Allah Taala sipa'na de nakkasolang. Apie sipa'na mi mattunu. Nabi Ibrahim itunu de nanre api karena naleggai Puang Allah Taala sipa'na. Aga nabaca Nabi Ibrahim nalegga sipa'na api? Hah? Tania. Tania kulna ya narukuni itu, Allah yang mengatakan itu. Aga penasa Nabi Ibrahim? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Iya tu nabaca. Nassabari nakkeda Puang Allah Taala, "We atakku, iya pe narennuang mewaiwi." Napodangi api, "Kulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim." 40 essona ku ilaleng apie, de nanrei api nasaba sipa'na nalegga Puang Allah Taala. Itu caranya tawakkalnya para nabi. Jadi de tu gaga sitongenna, iya mana mitu napake gurutta. Agi-agi Pak Bu, alai pabbura. Kemudian, yang keempat khusyuk, agapi? Ah, iya marejji-rejji toe. Purani onna anre, pura toni jenne'e, pura toni pakeangnge, yang terakhir atie, at-tazkiyah. Ah, iya de nawedding matanre ati. Iya ko makkeda tania bangsanaku, ah, itu. Nah. Iya nengka tau cedde-cedde, iya mitu, ah, bahaya itu. Jaji matanratu tau melo yaceng. Iya nengka tau mabbicara nappai 5 menne na 100 na iya'na. Tau melo yaceng iya tu. Kega yaseng kada, niga je murusi ro masigi Al Muhajirin, nasa, oh iya okko tu murusi, iya mia maserring okko tu, iya mia patu lampu tu dia, iya to mia tu tuli mabbang okko tu, dia tu gaga murusi ko tania iya. Katu iyanu lo mabbere jama, iya mia tu nassabari nalo, dia tu namakanja kene tania iya, ita bawani anu natu iya mia tu manu, iya mappatu lampu, iya manu. Nappai 5 menne mabbicara na 100 iya na tau melo yacengi. Nah. Matanrang, lima tu bicaranna te nirisseng tikkeng makkeda tau makkoe. Iyatu tau panrita cinampa nissengngi, Pak Bu. Karena memang dia pelajari. Namo tu modele'na mitai risseng to. Iya nengka tau marenni sala-sala tau kalasi. Kiasa tau marenni sala-sala. Iya kirite jokka marenni, tapi ko situdangengngi maraja, iya tau makke itu aja tasibawangngi dangkang, nakalasiangngi. Tasappa-sappami ko engka tau pura balleki kalasiangngi, tite tanja'na. De naleppa pole okkoe. Yang kedua, nengka tau bukku inge'na, makalasi toto. Aja mo karawa inge'na. Yang ketiga, iya nengka tau mappalisu aninna, mappalisu layawa ko cappa'na, iya ko engka gana lengngi, aja mo tamariu, apa nala pe mamatu. Itu. Iya nengka tau malebba arona, namalampe, berarti tau masegga iya tu. Iya ko engka tau malampe amputuna, paccanringeng. Wah, aja moga mapparessa. Iyanatu ampai biasa ko engka tello makkutana ko gurutta, makkeda aga wedding ujama madeceng, makkeda gurutta aja lalo mudangkang. Apa nisseng makkeda to kalasi. Nah, makanya ulama dari dulu kalau dia melihat orang makkeda, oh, tau makko memang. Sebenarnya di kepolisian itu tahu yang begitu. Ada memang watak-watak khusus itu makkeda, iya ko sipulung 10 tau, iya mi wedding tau makalasi. Memang ada dalam psikologinya itu ada, dan itu diajari oleh para ulama. Sebenarnya ilmunya itu banyak. Itu paddissengenna tau panrita riolo, Pak Bu, luar biasa nasaba walli. Iyami ro napakewe gurutta riolo, de nakkeda bid'ah, de nakkeda haram, de nakkeda sesat, de nakkeda musyrik. Dia hati-hati menetapkan itu. Makanya kalimat yang dipakai aga pemmali. Nah, itu lebih arif. De nawedding manu nak pemali sanre okko pintue. Pemali masserri te ko wenni okko bolae. Magai? Ada di kitabnya Imam Sarnuji. Kalau orang ngaji kitab, temukan kitabnya Imam Sarnuji, dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu dia akan temukan. Siapa yang bersandar di daun pintu, itu 40 hari rezekinya tertolak. Nah. Dan kalau dia kena penyakit, sanre moki, sanre moki, sanre moki. Masela bawang ibu. Kalau dia kena penyakit, itu susah disembuhkan. Dia diruqyah berulang kali, kalau dia kemasukan jin, itu susah sembuh. Iya nak de paruqyah rewa si malasa. Itu makanya jangan coba-coba. Yang kedua, jangan menyapu di malam hari, menyapu keluar, karena itu malaikat rahmat akan pergi dari rumah. Yaitu yatte masseri tengah benni. Makkeda gurutta, iya ko mesti masseri ko nak nasaba engka gaga melo mpaccingi, seri lao laleng aja na lao saliweng. Nappa mupulung. Orang tua dulu itu mengajarkan. Aja mulappessangi wajujummu mabbenni saliweng pola. Nasaba nonroi jin mabbenni, iyanatu namaderri engka tau mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yopo idi massessa'i pabbenni saliweng. Bahkan makkeda gurutta, iya ko mabbenni sessa'i, sessa'i pemeng nappa mupake. Itu. Itu bahayanya itu. Itu mega. Aja mattoba kanuko ku ilaleng kamara'e. Karena jin yang dibawa kuku itu akan tinggal, nasabari de mulle matinro itu ko kamara'mu, mapella hawana tu jin kanuku. Cuma dia mengatakan pamali. Kemudian, de nawedding yallulluka wajuju mattangangnge ipake. Karena itu menolak rezeki 40 hari. Kega yasa biasa tidi HP yallulukang okko wajujue, kacamata yallulukang okko. Itu ndak boleh, pantangan itu. Ya nengka tau massappa-sappa dalle najama iya tu de nulle malomoe dallena. Yang paling parah, kongka waju-waju iludung dengan alasan mau dicuci, yallulukang, itu pantangan. Makkedaki memui sessa ko bajai. Kecuali pakeang dena nipake nialluluka, dena marigaga. Tapi iya ko pakeang melo mopa ipake, tapi alasan makkeda melo mui sessa, tallulukangi aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madeceng. Itu tantangan yang banyak orang ndak tahu, Pak. Padahal itu pamali. Makkedani tomatoatta riolo pamali dan ada di kitab hadis. Pada mui ko to mattoba, potong kuku dari kanan, jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari, supaya de nakennaki lasa oli, termasuk pano tidak kena. Ya ko engka tau nakenna tu mabbalo-balo olina, de mi nakko tu batena mattoba. Itu dalam kitabnya Hujjatul Islam, dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Jadi ko to mattoba, pajjelloe, jari tengah, jari manis, jari kelingking, ibu jari sebelah kanan, baru pindah ke kiri, jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari. Supaya de nakennaki lasa oli. Kemudian memotong kuku itu 3 hari, Senin, Kamis, dengan Jumat. Nah, setengahnya itu sudah diatur, Pak. Tapi engka tu barakka sitongenna. Ko tamaki bolata bere sellengi, nappaki baca Qul Huwallahu. Tabaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, tabere sellengi malaikat rahmat supaya iya tu bolae matennangi monroiwi. Iya ko ibaca, nappaki baca, ko bere sellengi nappa ibaca Qul Huwallahu, kita tidak akan fakir tinggal di dalam rumah itu. De takasiasi monro itu bola sampai anak-anak keturunan kita itu dijaga. Tapi iya ko meki yale dalle pappada wae bosie, engka tu pappagurunna gurutta Syekh Muhammad Karim Al-Hafizi fil Yamani, aga naseng, baca empat surah ketika matahari mau tenggelam. Kega yaro, wal laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Jadi sekitar 7 menit sebelum masuk maghrib, tabaca lalo iya eppae sura, pada tu wae bosie dalle tapole ri langi napaturongengi Puang Allah Ta'ala. Itu mudah. Wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. De to tu nakennaki guna-guna. Terhindar. Iya ko de tulle baca iyaro, iya ko meki matinro, baca basmalah 21 kali. Pattungka ko jarinna limae. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Akka 21. Jari tangan 10, kaki 10, pusar satu kali. De nenreki panga bolae, de nakennaki ilmu hitam, kemudian tidak akan diganggu jin, dan yang keempat tidak akan kebakaran rumah itu, dan juga tidak akan kebanjiran, kecuali ko ki wiring saloe mabbola. Nah, itu. Itu doanya. Kemudian, Iyaro sitongenna, ko meloki mancaji manusia yang beriman. Wah, marejjing-rejjing iya, Pak, Puang Allah Ta'ala mi tentukan yasengnge teppa. Alena mi patanu ko atie. Makanya iman itu Allah yang kasih. Kadangkala Allah menguatkan iman, kadang melemahkan. Tapi engka sikkiri'na supaya makanja iteppai aga? La ilaha illallah. Carana ibaca, aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Tidak. La ilaha illallah. Itu talakki langsung dari Rasulullah ke Sayyidina Ali itu. La ilaha illallah. Tebal. La ilaha illallah. Akkatellumi tabaca yero, pasti merinding bulu-bulu kita itu. Karena itu tembus. Jadi ako makkeda bami, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Namo kasiratu, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Bedakan. Coba gare bangun tengah malam, sebentar sebelum sholat, sebelum berdiri, baca itu. La ilaha illallah. Dari mana? La ilaha illallah. Makanya itu biasa ada orang, la ilaha illallah. Nasaba dari bawah pusar naik ke ubung-ubung, kemudian masukkan ke sebelah kanan, baru tarik ke kiri keluk. Isi itu. Nah, itu. Jadi itu yang sanad sebenarnya, cuma kadang kita ada yang la ilaha, la ilaha, la. Karena tidak mempelajari secara bersanad. Iya. Tapi saya tidak usah terlalu bahas ke situ. Sijani lebih. Kemudian, wah, dipegere. Nyaman nyawana. Saya sebenarnya dari Pangkep, Bu, dari pulau, bermalam, sempat bermalam di Makassar. Jadi ternyata Pangkep itu banyak pulau, Pak, ya. Dari setengah jam, setengah jam pindah-pindah ke pulau dari pulau untuk ceramah, baru kembali. Jadi alhamdulillah, saya mohon maaf ke panitia. Sebenarnya saya ndak tahu jadwal itu karena media sosial. Tapi saya tidak punya tim, Pak, Bu. Terus terang, saya ndak ada tim YouTube, tidak ada, ndak ada. Yang rekam itu kayak ini, yang teman-teman yang ikut saja merekam untuk kemudian dia sebarkan. Jadi saya ndak pernah baku urusan dengan media sosial, dengan ini, ndak. Jadi saya tidak mau kalau bersentuhan dengan masalah itu. Yang rekam silakan upload, yang mau upload. Jadi saya ndak pernah punya masalah dengan, kalau jalan itu jalan sendiri. Jadi ke Kalimantan, ke mana itu selalu jalan sendiri. Maka di gurutta biasa nappasengeng, ya ko yolli ko maccarama, Nak, ko cediddimu yolli, cediddimu nalao. Pak, ya ko dua ko tu lao, dua nongkoso kita na ciddimi maddakwah. Oh, pesanna gurutta. Salama mulle mopi bawai baramu, iko bawai baramu. Nabitta lagi lao pasae mabbalanca, alena wiccangi baranna. Aja na tauwe bawakko baramu. Itu pesannya gurutta. Dan itu yang saya pegang sampai hari ini. Maka de itu dakwaena, de itu namagampang. Tidak mudah. Kadangkala dakwah itu yang membuat orang lalai. Jadi makanya saya selalu mengatakan mohon doanya. Karena jadwal saya itu sudah full, mulai dari Rajab sampai Ramadan ini sudah full. Jadi alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi, maka dari panitia dari tahun kemarin. Sebenarnya saya itu biar satu hari sebelumnya, kalau tidak ada acara ya pasti insya Allah. Jadi tidak ada dibilang harus sekian tahun baru dipanggil, enggak. Ya ko makkeda engka acarata matu koni kada degaga, ya bisa ada waktu, bisa begitu saja. Jadi karena jadwal itu kan enggak tersistematis memang. Dan saya tidak punya tim untuk mengatur itu, saya sendiri yang ngatur. Ko engka mattelepon langsung masuk ke saya. Iya, ko meka paja maddakwah magampang. Saya ganti nomor HP saja, selesai. Iya, saya itu ndak ada beban, Pak, Bu. Kalau mau tinggal di pondok ngajar, cukup cabut nomor handphone, tinggal di pondok mengajar, selesai. Jadi sebenarnya mudah. Kehidupan ini jangan dijadikan beban, jangan dibikin susah. Idi mi tu masussa, ka dua mi je tu tugasta idi tauwe, Bu. Berusaha dan berdoa. Urusan terakhir serahkan ke Allah. Mabbaluki, ko purani mabbalu, ilo dongi, ya ko de natarala, aja tu masussa. Tarala, mappatarala itu aja takkeda pura memang guru baca-baca. Engka memang napake-pake. Sisenna mabbaluki, tarala nu na tau de natarala di tedute, makkedaki, "Ipole memang ija gessa-gessa nu kona." Tau malasa memang mi ya. Iya. Kan begitu. Ndak usah berdoa, Yang kedua berusaha. Iya natabbukka balu-balu, nanappaki millau doang. Serahkan kepada Allah sisanya. Dena mungkin ko napatoki Puang Allah Ta'ala dena lengi dalle. Ndak usah takut. Yang penting engkai jama, aja tonro bawang. Ya ko monro bawangi, baca suratul Waqiah. Baca Waqiah. Sholat duha empat rakaat. Aja na dua ya, Pak, ko dua rakaat itu, de na genna, Pak, burottu. Makanya Nabitta, sedekahnya tubuh, duha dua rakaat. Iya ko patanrakangi, itu tidak akan fakir hingga meninggal. Iya ko ennengngi rakanna, akan masuk surga melalui babu duha. Iya ko arua rakanna, lolongeng pammase. Jadi iya ko dua mi nappa melo sogi, pajaiwi. Nah, satu lima duha mo ka, Pak Ustaz, mape de sogi-sogi. Sedekah dua. Pajaiwi. Dena dapi. Iya ko engka kaluku 4 metere, na 2 mi metere pakkodotta de nalettu. Tapahani? Karena memang hadis, dua rakaat sedekahnya tubuh, empat rakaat tidak fakir hingga meninggal, enam rakaat masuk ke surga melalui babu duha. Ya, maka dapikku ni pia, Pak Ustaz, arua apa ujama? Ya, tala mana pole yawa. Tak ambil semua dari bawah. Iya mi narekko dua rakaat mi, iya mi tu bawah. Pak Burawa takkale, karena tubuh itu hanya pinjaman, hak pakai namanya. Makanya jangan dirubah-rubah. Alis lurus, jangan dibengkok. Pada tikungangnge tama. Mega apa tu makkunrai, bo? Lo bottingnge, bo, maka bello. Nabalo ninga'na. Bulu mata isambung, mappamula anti badai gangka anti tornado. Alis dikasih pindah naik ke atas. Nakellu napa napaleko menre. Nasa makanja, Pak Ustaz. Aganna makanja, nasa tita ke televisi, Ustaz, macantik, magoretta irita ko menre. Oh, cocok ni. Peleng India nita. Ya India e matanre inga'na, malibu matanna, makerraninna. Yo puidi linro cedde inga penya. Pili maponco, mata macike. Ikellu nappai paleko menre, mata napada sampa boro motoro tasi. Dega modele. Deto gaga koe. Jangan dirubah, Bu. Mempercantik boleh, merubah tidak boleh. Karena hanya hak pakai, bukan hak milik. Kalau baju boleh dimodel, karena kita yang punya. Tapi kalau tubuh ini biarkan perindah saja. Percantik. Itu kenapa Allah murka kalau dirubah, karena de nakkoro nalengngi. Itu sudah, Pak, Bu. Syukuri itu. Makkeda makko tidak, engka maneng motu makkeda macantik, macantik. Ndak usah anukan, Pak, Bu. Makanya kalau menikah jangan cari yang cantik, cari yang jelek. Magai, ya ko cantik, nanti berubah jadi jelek. Tapi kalau yang jelek, insya Allah tidak berubah jadi cantik. Makanya guru teko meko menikah langgeng, cari yang jelek. Nasaba orang jelek tidak pernah berubah jadi cantik. Tapi jelek dan cantik sebenarnya yang paling utama adalah iman. Ya ko makanja i teppa'na, insya Allah. Pak, iya makkunrai itu saya kasih tahu, inti dari segala kesuksesan ada pada perempuan. Kalau saya bukan laki-laki, Pak. Pejabat yang hebat itu lihat siapa yang di sampingnya. Itu terbukti. Coba kita lihat. Ndak usah kembali ke Rasulullah. Khadijah ketika wafat, itu kan drop langsung. Coba kita lihat pejabat. Soeharto orang hebat, tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai dia. Habibie orang hebat, tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, orang hebat. Siapa yang tidak mengakui dua kali jadi presiden? Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Kenapa? Wanita yang ada di sisinya itu adalah tangannya lembut dan itu yang membuat pintu langit terbuka. Doanya wanita itu, Bu, tiga kali lebih cepat diijabah dari banding laki-laki. Makanya coba lihat, siapa laki-laki yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Itu kuncinya. Tapi siapa yang coba-coba menyeleweng, jangankan pejabat, Pak, jangankan pengusaha, ndak usah pakai pejabat pengusaha. Kita lihat saja kiai yang tinggal di pesantren, hafal Quran 30 juz, hafal ribuan hadis. Setiap hari sholat berjamaah, tapi kalau dia mencoba menyeleweng, dia akan jatuh sejatuhnya. Padahal dia sudah hafal Quran. Apa kekurangannya? Apalagi kalau orang biasa. Makanya saya selalu bilang, kalau kau mau sukses dan berkah hidupmu, nampakkan kasih sayang yang besar kepada istrimu. Itu kuncinya. Kemudian ibu-ibu itu hendaknya berdoa. Di sujud-sujud terakhir, Bu, illau doang, doakan suami. Saya selalu begitu. Titip doa ke istri, titip doa ke ibu. Saya titip doa ke situ. Ko engka gaga makkeda me tabe, illau doangengngi nasaba engka ko saya punya hajat begini. Doanya itu lebih cepat. Apalagi kalau perempuan hamil itu luar biasa, Pak, Bu. Cuma kadang makkunrai tuli makkeda reke. Sedina sempajang lakekku, Ustaz. Main, main, main. Iya. Tapi biasana, Pak, aroanewe mappanrasa-rasa, iya makkokkoa mega toni makkunrai mappanrasa-rasa. Iya. Maega. Iya. Jadi hati-hati ki, apalagi te makkunrai, makkunrai, makkunrai. Aroane. Ya cipira mini laleng, ciki-ciki deh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Pakanjaki servisna. Iya, tu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, motoro ninna tauwe, makkokkoa namo lakkai tu ninna tauwe. Iya. Maega pangalakkai tu, Bu. Magai, 1 banding 7. Ciddi aroane, pitu anak dara. Bayangkan ko pura botti, berarti engka anak dara, enneng anak dara, dega tawana, depi gaga janda. Iya tu janda bahaya to. Iya. Iya anak dara itu de to namala ada mappakatau-tau. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi makkokkoe, wow. Iya. Mabbaju ponco, massalara ponco, mappatuo HP, massiara langsung, napatama kamara, "Aku pengen dimanja." Sere-sere, "Aku pengen dimanja." Mattitto. Engka toni aroane nasa, "Aku pengen memanja." Siruntu. Teto gaga koe. Iya manenna makkoe, Pak. Bombanna lino. Jagai lakkaitta. Makanya sebenarnya ada doa itu, Pak. Rasul ajarkan, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Insya Allah, Allah yang menjaga keluarga, harta, dan anak-anak kita. Tabaca ro, maponco mo tu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Makanya servis suaminya baik-baik. Pak, itu oroanewe, kuncinya ada pada pandangan. Wanita ada pada pendengaran. Apa iya na macca mo mabbote aroanewe, insya Allah. Iya makkunrai na macca mo mabello, insya Allah manyameng nyawana lakkainna. Makkomi tu, na karena syahwat laki-laki ada pada pandangan. Makanya konsensus iya tu. Ya ko engka makkunrai de na macantik, sabaraki. Tapi aroane, namo de na magaretta ko jagomui mabbote, laku iya tu. Iya. Kenapa? Karena wanita ada pada pendengaran. Iya. Makanya wanita jangan diberikan suara yang keras. Itu dengan lemah lembut. Makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, tapalak nih. Iya. Aja tapasiselei. Iya ko anggun di dapur, mabello mi bawa de gaga jaji nasunna-sunna. Apalagi makkunrai makkokkoe mega makkapala. Memang re lakkainna nasa kami tu nanro ko rice cooker e, kami tu pakaro kono lobe ko meceke yo pappale yo ko katu pare ko, napala maneng mi. Makkedai gurutta, lima makkunrai de na dipubaine. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai pakkapala. Kega yaseng, makorona. Engka itu penne ko peti tiga penne, kami tu siru ko peti siru, kami tu kacak ko te, kami tu penne ko peti. Ya ko macakke bale pella, ya ko mawari addangi, lo mano mala tallo ko kampung mote ko. Awe, napala maneng mi. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai maloppoe bitina. Kega yaseng, pajokka. Nappai tette 7, 3 ni bola nonri lele, maconne macurita yo bunga-bunga. Oke. Yang ketiga, aja mupubaine makkunrai passappa dui e. Kega yaseng, matinro pi lakkainna kapese kantonna. Kato baine makkuatu, kecuali ro lakkaita kikiri rate borako kala bocakkong, de na marigaga. Bacangi surah Yasin na masija makkappo. Iya. Maega tu. Nah. Makanya saya wasiatkan, dalam rumah tangga itu harus saling menghargai. Tapi engka kuncinna, iya ko makanja mui sempajatta, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Kemudian bagaimana cara menjadi orang yang bertakwa? Sebenarnya kuncinya adalah mulai tadi dari makanan, kemudian kita harus menjaga pakaian, menjaga ucapan dan pandangan, kemudian banyak bertawakal kepada Allah dengan banyak berdoa. Engka tu paddoangenna, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala taatika." Yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala taatika." Tapala miro, jarang pakai ini yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar." Wal absar itu adalah pandangan mata batin. Jadi, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala taatika." Ya, ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulana lettu cappa'na, saya kasih tahu, ada satu sholat, Pak, Bu, jangan pernah tinggalkan, sholat sunat witir. Aja lalo tasalaiwi. Ya, tapura massempajang sunna issa ko de to mattahajud, atau kita biasa bangun tahajud tapi tidak rutin, lebih baik kita witir memang sesudah sholat isya. Ya, tapurana massempajang sunna issa, awitiri memang ni tellunrakang. Biasana witiri ta sinrakang? Tiga. Dua satu atau langsung tiga? Ada yang ngambil dua satu? Biasa ada dua. Kalau yang dua satu itu apa niatnya? Yang dua, usalli sunnatal witir rakaataini. Manengka? Manengka Salasa na dua? Rakaatan satu, Salasa tellu, rakaataini dua. Witir ganjil. Usalli sunnatal witir rakaataini. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Makkeda malaika jolo-jolo e. Dena ganjil tu kedua e. Hah? Ah, yang ngambil dua satu, usalli sunnatas sofful witir rakaataini. Sofful witir atau usalli sunnata sofful atau ma'al witri rakaataini. Nanti yang satu rakaat usalli sunnatal witir rakaatan. Nah, paham nih? Iya. Kalau langsung tiga, Salasa rakaat langsung. Atau mabbicara, wakkattai massempajang sunna witri tellung rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Makkeda malampe ustaz, makkeda bani tellung rakaat po. Allahu Akbar. Itu. Iya. Maneng kemana makkoa. Barakka'na wittirie, siapa yang berwitir, kata Nabi, maka dia menjadi kekasih Allah. Dan degaga tau mannippi makaleleang ko mawittiri nappa matinro. Pasti kalau ada mimpinya itu isyarat. Itu kuncinya. Dan orang yang berwitir kemudian meninggal, insya Allah masuk surga, Pak. Makanya ahli witir itu ndak sembarang. Makanya ko puraki massempajang sunna isya, awittiri memenni, nappa lao matinro. Ya ko motoki mattahajju, aja na tawittiri pemeng. Karena la witrani illa fil lail. De nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Ada yang bilang, "Oh, Pak Ustaz, witir kan penutup. De nagaga sempajang imonrina." Siapa yang bilang? Yang dimaksud Rasulullah, jadikan witirmu sebagai penutup dari sholat fardu, bukan sholat sunnah. Jadi aja muawitiri ko pura mangaribi, nasaba engka mopa sempajang isya. Nanti selesai isya, kalau mau witir silahkan. Tapi kalau bangun tahajud, jangan ulangi witirmu. Makanya Abu Hurairah berwitir sesudah sholat isya. Nah, tapahani? Ini yang kadang banyak ndak tahu, Pak. Makanya kalau Ramadan, kalau mau witir sebelumnya, silakan witir. Nah, itu ndak masalah. Tapi witir, kemudian ada satu sholat, Pak, terakhir, nanti kalau bulan Syawal, namanya sholat sunnah utaqah. Iya ko engka tau engka lasanna na jamumu itu, insya Allah akan ada yang mengobati. Iya ko engka tau engka inrenna na meno waja iya tu tau, insya Allah akan lunas utangnya tahun itu. Nabi sudah janji itu. Kalau ada penyakitnya, ada utangnya, kemudian akan diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya sholat sunnah utaqah. Tapi ya ko engka tau melo sompa, tasuro lalo jamai nappa jokka, pasti berhasil di rantauannya. Itu Nabi empat kali bersumpah, namanya sholat sunnah utaqah. Itu di bulan Syawal. Ya, rakaatnya delapan rakaat, setiap satu rakaat surah Al-Ikhlas dibaca 15 kali. Itu dua rakaat satu salam, masna-masna. Tapi surah Al-Ikhlas terus dibaca 15 kali setiap satu rakaat. Itu sholat sunnah utaqah namanya. Ini ada dalam kitab Al-Ghunyah. Dan satu-satunya sholat sunat yang Nabi bersumpah empat kali, kecuali hanya sholat ini. Makanya kisahnya itu Ibnu Qudamah mengobati anak muda di Mesir dengan jarak jauh. Bermimpi diludahi matanya dan sembuh. Itu makkeda Nabitta, ya ko engka lasammu na dega buraiwi, akan datang orang mengobati bayi itu melalui mimpi. Dan ternyata betul, Pak Bu. Itu barakka'na itu sempajang sunnah utaqah. Dan bisa dikerjakan siang di waktu duha, bisa di waktu tahajud. Tapi hanya di bulan Syawal. Lewat Syawal tidak boleh dikerjakan. Sebelum Syawal pun tidak boleh. Jadi, sesenna sempajang sunnah utaka itu jarang orang mengamalkan itu, Pak, Bu. Tapi ya kongka anakta massikola pesantren nameki pancaji ustaz, suruh jama iyaro. Insya Allah dia akan dimudahkan lisannya berbicara. Diberikan kalam-kalam hikmah oleh Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.